بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа. فصل: وأركان الحج ستة. Хьаьжжана ялх рукн юьзу дакъа ду хӀара. وأركان الحج ستة. Оцу хьаьжжан арканаш ялх ю. Хьалхарниг الإحرام, и хьаьж деш верг вуй, цо нигат царна ихьрам дихкина хила деза. ШолгӀаниг والوقوف بعرفة, Ӏарфа ломан тӀехь лаьттина хила а веза и. وطواف الإفاضة, ифада олуш долу тӀаваф дина хила а деза цо. والسعي بين الصفا والمروة, Сафа а, Марва а олуш болу шина ломан юкъахь саӀю дар хьаьжжан арканех ду. والحلق أو التقصير, цул тӀаьхьа я корта башар, я меш яцъяр хьаьжжан арканех рукн ю. والترتيب في معظم الأركان, и дукха йолу арканаш юй, церан рагӀ ларъяр, порядок ларъяр, низам лардар. КхидӀа. وأركان العمرة أركان الحج. Ӏумрати арканаш оцу хьаьжжан йолу арканаш ю, إلا الوقوف بعرفة, Ӏарфа ломан тӀехь латтар юкъара даьккхича. Ӏарфа ломан тӀехь латтар доцург. Кху декъехь хӀара жайна яздинчо вайна хьаьжжан арканаш ю юьйцуш. Хьалхара рукн мила ю элира цо? الإحرام, ихьрам дехкар. И бохург الإحرام مع النية, хьаьж дехка ният долуш ихьрам дехкар. Ихьрам бохург хӀун ду аьлча, ихьрам, نية الدخول في الحج. نية الدخول في الحج. Хьаьж даран чу волуш нигат дар ду-кх иза. Дуьххьалера Ӏамал ю-кх и. Хьаьж дан волуш волчо ихьрам тӀедугӀучу хенахь, хьаьж дан нигат долуш ихьрам тӀедугӀа деза. ХӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис ду: إنما الأعمال بالنيات, аьлла. Ӏамалш яц, уьш нигаташка хьаьжжина ю. Массо а Ӏамалан хьалха нигат хила деза аьлла. ШолгӀаниг элира цо: والوقوف بعرفة, Ӏарфа ломан тӀехь лаьттина хила а веза. Ӏарафах лоруш долу доза дац. Ӏарафа аьлча, оцу юкъадогӀуш долу оцу территори, оцу меттиган доза дуй, оцу дозанах цхьана декъа тӀехь лаьттина хила везаш ву. Оцу дозан чоьхьа лаьттина хила везаш ву-кх иза. ХӀунда аьлча Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь аьлла ду: الحج عرفة, аьлла. Оцу хьаьжжан коьрта меже Ӏарфа ломан тӀехь латтар ду хьуна, аьлла цо. Хьаьжжан коьрта меже Ӏарфа ломан тӀехь латтар ду. ИжмаӀ ду иза рукн хиларна тӀехь. ТӀаккха элира кхоозаниг жайна яздинчо: وطواف الإفاضة, ифада олуш долу тӀаваф дар ду. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь аьлла ду: وليطوفوا بالبيت العتيق, оцу ширачу цӀенна гонах тӀаваф дойла цара аьлла. ТӀаккха Ӏеламнехан ижмаӀ ду оцу хьадисехь дуьйцуш дерг тӀавафул ифада ду аьлла. ТӀавафул ифада ду аьлла. Вуьшта аьлча, и тӀаваф ворхӀ го боккхуш дан дезаш ду цо. ТӀаккха и муха лаьтташ хила везаш ву? ХьажийцӀа дуй: جاعلا في طوافه البيت عن يساره. ХьажийцӀа гонаш тосучу хенахь шена аьрру агӀо дуьтуш тийса безаш бу цо и гонаш. Цо гонаш тосучу хенахь хьажийцӀа цунна аьрру агӀо нисдала дезаш ду. И тӀаваф ша дан дӀаволург ворхӀ го баккха беза цо, хьажийцӀа цо тӀаваф деш цунна аьрру агӀо нислуш хила деза, дуьххьара дӀаволучу хенахь ал-Хьаджарул Асвад Ӏаьржа тӀулг бац, оцунна тӀера дӀаволавала а веза. Шен дерриге дегӀан царний цкъа хьалха цунна дуьхьал а вирзина. Цул тӀаьхьа. ТӀаккха элира жайна яздинчо: والسعي, аьлла. والسعي. Цхьадолу жайнашкахь саӀю аьлла Ӏаддитина ду, хӀокху цхьайолчу нусхашкахь والسعي بين الصفا والمروة аьлла ду. والسعي бохург Сафаний, Марватний юккъехь дӀасалелар ду. ХӀунда аьлча цу хьокъехь Даракъутнис а, иштта кхечу имамаша а сахьихь иснад долуш далийна хьадис ду. АллахӀан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: اسعوا فإن الله كتب عليكم السعي, аьлла. И саӀю де, яъни оцу Сафа-Марват ломан юкъахь дӀасалела, дӀасагӀо, АллахӀа كتب عليكم السعي, тӀедиллина шуна и саӀю дар аьлла. И саӀю ворхӀаза дан дезаш ду. ВорхӀаза дан дезаш ду. ДӀаволалучу хенахь муьлхачунна тӀера волавала веза? Сафа ломан тӀера волавала веза, я Марва ломан тӀера волавала веза? Сафа ломан тӀехь доло деза цо иза, Марва ломан тӀехь чекхдолуш хир ду цуьнан. Дала Къуръан чохь и саӀю де олучу хенахь дуьххьара Сафа хьахабар хьалхадаьккхина, тӀаккха Марва хьахабина. Дика ду, пхоьазлагӀниг элира жайна яздинчо: والحلق أو التقصير, аьлла. Цул тӀаьхьа и саӀю хьо дина ваьлча, я корта баша беза, я меш яцъе еза, оцу шиннах цхьаъ дан деза аьлла. Оцу хьокъехь Анас ибн Малика, АллахӀ реза хуьлийла цунна, дийцина хьадис ду: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتى منى. Пайхамар Мина веара боху цо, Мина олуш йолчу метте. فأتى الجمرة فرماها, тӀулгаш кхуьйсуш йолу меттиг яц, цига тӀе а веана, цигахь тӀулгаш кхийсира цо. ثم أتى منزله بمنى ونحر. Цул тӀаьхьа оцу Минахь йолу шен хӀусам яц, оцуьнга юха а вирзина, шен хӀусаме юха а вахана, цигахь а гӀурба дийра цо. ثم قال للحلاق: خذ. Цул тӀаьхьа и корта божуш верг вац, парикмахер олу-кх вай цунах. Цуьнга خذ элира цо, меш дӀаэца шен коьртера аьлла. Кхечу риваятехь احلق элира аьлла ду. Бажа шен корта элира цо аьлла. وأشار إلى جانبه الأيمن ثم الأيسر. Цуьнга бажа, меш дӀаэца шен олучу хенахь, цо куьг тӀехьажийра боху, аьтту агӀо яц, хӀокхерий дӀаэца шен меш, хӀокхерий дӀаэца аьлла, юха аьрру агӀо, аьтту агӀо иштта дӀаэцийтина цо уьш. ثم جعل يعطيه الناس, цул тӀаьхьа и шен коьртера хьаехна йолу меш яц, уьш нахана йийкъира цо, цхьаццанна дӀасаелира цо уьш. Хьадис Бухарис далийна ду, иштта Муслима а далийна. ТӀаккха элира цо, ялхолгӀаниг: والترتيب في معظم الأركان аьлла. И арканаш яц, царех дукха йолчеран тартиб ду лардан дезаш аьлла. Царах хьалха хила дезаш дерг хьалха а доккхуш, уггар хьалха дерг нигат ду, тӀаьхьа хила дезаш тӀаьхьа а тоттуш. Вай йийцина йолу арканаш хьаьжан арканаш яра-кх, ярий? Хьаьжан арканаш яра. ТӀаккха элира шайх: أركان العمرة أركان الحج إلا الوقوف بعرفة аьлла. Ӏумратий, оцу хьаьжий йолу арканаш ю цхьа хӀума доцург, Ӏарфа лом тӀехь латта везар доцург аьлла. Яъни, Ӏумрат дечу хенахь а, хьаьж дечу хенахь санна, على الترتيب, шен рогӀехь, шен низамехь а ерг арканаш кхочушъян езаш ю, цхьа Ӏарфа тӀехь, Ӏарфа лом тӀехь латтар дуй, и доцург. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта кхочушдина-кх иза. Цо шен дешнашка ала аьлла: خذوا عني مناسككم аьлла. Шайн хьаьж-Ӏумрат Ӏамалш дӀаэца шегара, Ӏамае шайна шегара аьлла. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.